Visitante de Parque Nacional le llama la atención a descriteriado que estaba haciendo una fogata en los pastizales. Una hoja seca, se crió una verde, hermano, pero una seca, en pleno verano. Y te iría haciendo, hermano, mira, hermano, yo fui corriendo, estaba subiendo la hueá corriendo y te iría vos, me viste, te hiciste la hueonao, lo moviste y te hiciste la hueonao y te fuiste. Y después bajaste corriendo, te vengo persiguiendo de la concha de tu madre. Entonces que había prendido la hueá accidentalmente y que después te había perseguido y vos saliste corriendo. Es que, hermano, la rabia, tu pensamiento hueonao, estaba en verano. Estaba tratando de prender el bosque. Simplemente estaba prendiendo nomás la weá. Al lado. Pero no estaba prendiendo la hierba, weón, estaba probando en ¿Por qué se el que prendió te la hoja? pasé. ¿Por qué se prendió la hoja? ¿Por qué, po? ¿Por qué, po? Usa tu lógica a ver si tenías volando, po, weón, a ver. No te olvides de suscribirte.